Сора айтыпмы башларыкъма мен? Айтырса. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Бюгюн мен Тырныауузда къонакъдама, Озарукъланы Халиматны юйюнде. Бюгюн 8-чи кюню, 11-чи айны 8-чи кюнюдю, 2017-чи джыл. Кюн да тийипди бюгюн. Аллах айтса, мен да сау-эсен юйюме джетерме. Алай болса да, бу сейир тюшюрюу бла ушакъ этерим келгенди. Нек? Халимат кёпню кёрген, кёпню сынагъан эгечибизди. Ол себепден Халимат айтырыкъ затла да бизге бир тюрлю сейир болуп, анга тынгылап, о да миллетибиз былай кёре эм деп, къайдам, кёп затха, кёп затны билирге боллукъбуз. Халимат, эгечим, къайсынчы джылда туугъанса? 32-чи джылда туугъанма. 32-чи? Мени анам 30-чу джыл туугъан эди. 30-чуму? Аллах, кёп джаша, алтыным. А былай менден джаш кёрюнеди бетчигинг. Къарачайгъа алып кетерикме, бир ариу хоншум бар. Халимат, энди ойнасакъ да, алай болса да, 32-чи джылдан туугъан эсенг, былай бир хапар айт, къайда джашагъанса, къайсы элде туугъанса, кимди атанг, ананг, юйдегинг къалай? Кёнделенде туугъанма. Атам Сурамланы Чопанны джашыды. Гюрзюллю тукъум Сурамладан. Анам а Чоккуланы Къаратууну къызыды. Кесим Кёнделенде туугъанма, анда ёсгенме. Кёчгюнчюге кёчгюнчю. Ненча бир 6-7 джыл бола болур эди манга ары кёчгенибизде. Къалай 6-7 джыл болады? Ненча джыл болады? Сеннге, ма, 32-чи джыл туугъанса да, сеннге не азында 12 джыл болгъанды. Алаймы болгъан? Эсингдемиди хар зат? Да. Бир айтсанг, ол кёчгюнчюлюк заманда эсингде не къалгъанды? Аны бир айтсанг, ол кюнледен, ол джылладан. Кёчгюнчюлюк заманда эрттеликде, эртте эки... Анга дери тохта, биз ашыкъгъан этебиз. Кёчгюнчюлюк болгъунчу, къазауат, ма, кърал къазауатха киминг кетгенди сени юйюрден, ма, фашистле бла къазауат этерге? Мени юйюрюмден анамы къарындашлары кетгенди. Анамы тёрт-беш къарындашы болгъан. Къыралбий, Адилбий, Сарбий, Джибрил. Аланы бирини къагъыты келген эди, Подмосковьеда ёлгенди деп. Ой, а бири уа къатын да алмагъан, Сарбий деп. Ол бек гитче къарындашлары эди да, харип, совсем джугъу да билинмеген. Тас болгъан. Къазауатда тас болгъан. Анда къалып къалгъан. Совсем не письмосу, не джугъу болмагъан. Аллах, Аллах. Къайтхан болгъан? Бири уа джаралы болуп, къолу инвалид болуп къайтхан эди урушдан. Къайтып келген эди. Джибрил. Джибрил. Ол келген эди. Андан сора мени атам былай эпенди киши эди. Но ауруучу киши эди да, армиягъа, урушха бармагъан эди. Аны ючюн алмагъанла аны, ауруучу болгъаны ючюн. Алмагъандыла. Халимат, ну, къазауатдан келди. Ол къазауатдан немисле киргенде уа Инал сырты деп ары, битеу эл ары къачып тургъанды. Арлакъда бир къош. Къоркъгъандан немсаладан. Арлакъда бир къош, берлакъда бир къош кёзюмдеди. Биз а сабийле мандалакъла джыйып, ашап айланнган эдик. Ол заманда къазып, мандалакъ деп къазып, былай бир неме затчыкъланы ашаучу эдик. Алай мандалакъла джердеми ёселле? Терекдеми? Джерде неме, чирик. Чирик джерде. Аллай джерде ёсюп, аланы алай эте тургъанлай а, самолёт келип башлайды да, немисле самолёт. Бомбить этгенми элле, атханмы элле окъ-топ? Атхан кёрмеген эм, атхан этмеген элле. Ол келип башлагъанлай, малларын ары-бери букъдурдула. Анамы атасыны бир терен дорбуну бар эди. Битеу малларын сюрюп ары уруп, «Джокъду мени малым, былай-алай», десе, ол дорбуннга кирирге къоркъуп, малларын кёрмей къоя элле. Сейир хапар. Аллах. Уллу хата этемелле немсала, элигизде болгъанмыла немсала? Элибизде кёнделеннге Штаблары, хау. Штаблары болгъанмы? Штаблары болуп тургъанды, Чочайланы, немелени, Шамшидинлени юйде болгъандыла немислиле. Ол заманда тургъандыла. Неме, биз сабийле болуп орамда юзмез бла ойнай тургъанлай, алай сабийле. Не зат бла ойнай? Юзмез бла ойнай тургъан. А ол не зат юзмез деген сёз? Топуракъ. Орамда, жолда. А къаллай оюнду ол? Просто аны ары-бери этип, тёбе этип, неме этип ойнай эдик. Сора? Сора мени анам а самогон этиучю эди. Аны эшитген болур элле немислиле. Эки узун немисли келип, юсюбюзге сюелип, былай къарап, бир унутмайма. «Арак есть, арак есть», — деп алай-алай айтхан элле, къыз. Ама барып анама, чабып барып анама айтхан эм, былай-былай айталла деп. Сора? Да сора не, кетген элле андан. Сора Уллу хата этемелле немсала элде, ма кёнделен? Не билейим, неме, тауукъ, ёзге жыйып, аш-суу жыйдырып. Жыйдыра элле, айтып не? Кеслери былай, неме, узалмай болурла, айтып, жыя элле. Айтып, жыйдыргъан эте элле мында таулулагъа, элден адамлагъа. Топшай деп бир бар эди да, анга тауукъла жыйдырыучу элле деучю эди анам. Тауукъла Топшай. Ашаргъа. Сора немсала кетелле. Сора ала кетгенден сора, аланы къыстагъандан сора, ёргеден, таудан бери аскер, полк ишге келе элле. Аскер, къызыл аскер, къызыл аскер, совет аскер. Ала къыстагъандан сора келе болур элле, таудан, ёргеден ишге бара элле. Саулай бир полк бар эди да, эгечим, мени уллу эгечим, къарындашым, менден уллу. Ала челек бла алмаланы кюз алагъа берелле, не? Чыгъарып-чыгъарып берген элле алагъа. Орус солдатлагъа, Россия солдатлагъа. Хау, ала ишге баргъанда алай этген элле. Андан сора неме, немислиле бомбить этип, неме этип башласала, бизни терекле тюбюнде уллу окоп къазгъан элле да, битеу тийребиз ары букъгъан этиучю эдик, ары жыйылыучу эдик. Ары жыйылып да тургъанбыз, аны да эслейме. Сора бир кёзюмден кетмейди, былай баш орам бла былай самолёт къагъытлатхан эди. Не къагъытлай эсе? Листовкала дейик. Листовкала, хау. Ма аллайлатханны кёрюп тургъанма. Эсингде ма ол, не? Эсимде. Сабий акъылдан кетмей турады. Сабий акъылдан, ма аны былай баш орам, биз тюп орамда жашаучу эдик. Былай баш орам бла самолёт учуп бара, аланы учханларын кёрюп тургъанма. Неме, немса самолётму эди? Немисле, немисле. Не жаза болур элле? Не билейим. Къайдам. Не билейим, ала самолёт да бизникими, немислими да, аны уа билмейме. А, билмей да болурса. Аны уа билмейме. Но листовкала атханлары эсингде. Листовкала атханларын кёргенем. Болур, не ала, не ала. Болады алай къазауатда, билмей да къалама. Алай. Сора ма кёчгюнчюлюкню юсюнден бир хапар айт. Кёчгюнчюлюкде уа, эртделикде айтама да, эки солдат келелле да, Сизни юйге эки солдат шкоклары бла. Хау, келелле да, чыгъыгъыз, хайда, деп, анамы, атамы чыгъаралла, бизни да кийиндирип чыгъаралла да, бир затчыкъла алалла. Хоншубузну бурууу, бахчасы бар эди. Битеу тийрени ары жыялла. Ары жыялла да, андан немелеге, машиналагъа андан жюклейле. Андан жюклейле да, Нальчикге келтирелле. Алайда ол бахчагъа жыйылып тургъан заманда атам харип, ийнекни бошламагъанма, ийнекни бошлап келейим деп кетеди да. Хоншу бахча эди, хоншубуз дейди, ол бахча буруу. Кетеди да, жиляп келеди. Ийнегим жилягъан этген, жилямукъ акъгъан кёзюнден, мени кёргенде деп жиляп келген эди да. Андан Нальчикге келтирелле, вагонлагъа къуялла, вагонлагъа къуйгъандан сора жолда барабыз. Жолда бара туруп, анамы атасы, анасы бир башха вагонлада, биз а башха вагонда бара эдик да. Хар тохтагъан жерде анам атасына, анасына чабып барып, кёрюп келип тургъан эди. Сора ары жете башлагъан заманда уа чыгъады да анам, атасын, анасын да уже юзюп, кесип, кетерип тура эдиле ол вагонну. Атасын, анасын да тапмайды. И жолда да бир къымыжа ёлюк атылып тура эди деп, минеди да ол вагоннга сарнап жиляп, битеу вагонну жилятхан эди. Алай этип барабыз да, Таулажан деп бир немеде, Таулажан деп анда бир клубха къуялла да. Ол клубда да 2-3 кюн тургъан боллукъ дейме. Андан а тракторла бла келип, арбала бла, тракторла бла келип, хар колхозгъа экишер семья, ючюшер семья юлешелле, элтелле. Къазахстанмы эди, Къыргъызстанмы эди? Къазахстанда эдик биз. Павлодарский областьда. Сора элтелле, юлешип элтелле. Атам хоншуларыбыз бла тюшерге сюеме деп тилеп юрюшгенде да, кесибизни хоншуларыбыз бла къоймай бизни. Басханчы бир къатын, эри болмагъан, юч сабийи бла бир къатын, бизни бла эки семья болуп, Чайковка деп, ма былай джангы къуралгъан джангыз бир орам, бир колхозчукъгъа элтелле да. Анда джашайбыз. Анда турабыз. Анам ол абадан къызны да къолундан тутханлай ишге барыргъа кюрешеди. Атам а бизни бла турады. Атам, билмейме, бир джыл джашагъанмы эди, джашамагъанмы эди. Атам харип кече джерде, орус юйде, джерде джатыучу эди да. Кече ёлюп чыкъгъан эди эртденликге. Анам, анам, бу нек къопмайды, нек къопмайды, бу заманнга дери джатмаучу эди деп, аягъындан тийсем, сууп тура эди да аягъы, ёлюп тура эди, дейди. Андан а эгечиме, не билейим, къаллай бир бола болур эди, ол мени уллум эди. Неме, бир чеченли кишиге тилеп, джуудурады. Джыйгъыч джабыула деп бир джабыулары бар эди анамы. Кебин да, андан кебин да салады. Неме, ол чеченли кишиге, сагъатлары болуучу эди, алтын хуржун сагъатлары, эки сагъаты болуучу эди атамы. Аладан бирин берип, ол чеченли кишиге къабырлагъа элтип, ол бастыргъан эди. Ол бастырады да, эгечим биргесине барады. Энди кебинлигин алып къоярыкъды деп, анам ол кишини биргесине эгечими иеди. Ол къаллай бир болур эсе да. Къабырлагъа эгечим да барады, анга бастыралла. Сора андан а менден уллу къарындашым, неме, колоски джыйып, джаз башында, март ай болур эди. Колоски джыйып, андан будайчыкъ этип, аны ашап, алай джашагъан эди. Алай джыяргъа кетеди да, ол къарындашым. Март ай болма, къач болурму эди ол, къач заманда? Джаз башы. Джаз башында да колоскилеми болалла, джаз башында? Да, джаз башында ол эрий тургъан заман. Ол къар эрип башлагъан заманда. Ха, джазны ангыладым энди. Сора андан колоски джыяргъа баргъанлай а, сууукъ джел, ол Къазахстан сууукъ джел ётюп, сууукъ болады, харип къарындашым, ёпкелери ауруйду. Андан ёлюп кетеди джазыкъ. Алан джаз башы болмаз эди, ол къыш болса керек, кюз арты болур эди. Баям. Тюз айтаса, мартны аягъы болур эди да, сизни ма мартда кёчюргенле, 8-чи мартда. Алайды да, сора мартны аягъында къарчыкъ эрий башлагъан сагъатда, ол сагъатда, тюз айтаса. Не билейим, аны уа не ючюн аджашама. Къышны сууукъ заманы эди. Къарындашым ёлгенде, къабыр къазаргъа джарамай. Биягъы эгечим биргесине барып, чеченли кишини къарындашымы бастырыргъа баргъан эди да, къабыр къазаргъа джарамай, атамы къабырын ачып, аны юсюне салып келебиз деп, алай айтып келген элле. Алай, ма алай ол къабырын, аны къабырын ачып, ары салгъанбыз деп, алай айтып келген элле. Андан а, неме, кёчгюнчюлюк, андан сора Сора? Неме, Атмырзаланы Къаджини къатыны эди. Ол аны харип, Сапият деп, къарачайлы. Ол къарачай тиширыуму болгъанды? Къарачай тиширыу болгъанды ол. Азияда? Азияда. Сора? Атмырзалагъа келин болгъан Сапият деген къарачай тиширыу. Болгъан. Аны уа харип къызы ёлген эди да, къышхыда. Аны джерге бастырыргъа, къабыр къазаргъа джарамай. Ненча эсе метр бузлаучу эди Къазахстанда, Северный Казахстанда тургъан эди. Неме, сарайла уа онда немеден, палинден, къаурадан этилип, сарайларыбыз алай болуучу эдиле. Палин не сёздю? Палин деген ханс. Тоба, эшитмегенме, сора? Былай бийик неме. Андан ишленнген сарайла да, сарайгъа салгъан эди да харип. Барып, джаз джылыу киргинчи, бара да къарай да келе да джиляй. Бара да къарай да келе да джиляй, алай эте тургъан эди да, джаз джылыу кирип, джер джумшагъанлай а, алай бастыргъан эди. Къаллай бир къыйынлыкъ кёрген миллетибиз. Аллах, Аллах, бек уллу къыйынлыкъла, кёп къыйынлыкъла кёргендиле, унутхан да этгенбиз ансы. Кёп къыйынлыкъла, кёп тюрлю къыйынлыкъла кёргендиле. Мени, тохта. Не айтыргъа эдинг? Мени анамы къарындашы, ол урушда къалгъан, къагъыты да келген къарындашыны къатыны хабасчы эди, бир жашы бар эди. Ол а ары кёчгюнчюлюкде мени, бизникиледен энди, мени анамдан, атасындан, анасындан отдельно жашагъан эди да, Кюндюлюнде отдельно эшики жанында юйлеринде. Башха жерге тюшген эди да. Аны уа харип ёлюп тургъанлай бир юй мюйюшдеми, эски юй мюйюшдеми, остановкадамы, не эсе. Анда табып, ийис этип тургъанлай, алай басдыргъан эди деп, бир къатын хапарлымы айтхан эди аны. Ой, харип а. Анамы къарындашы кеси урушда къалып, къатыны бла жашы уа ма алай анда ёлген эди, жаш ачдан ёлген эди, кеси да бир остановкамы, не эсе, къайда эсе да ёлюп, ийис этип тургъанлай табып басдыргъан эди деп, Кюндюленчи къатын хапарларын айтхан эди. Да, не этерикбиз? Алай-алай кёп къыйынлыкъла кёргендиле. Неме, кёчгюнчюлюк, андан сора атам, анамы атасы къайда эсе бир башха элде жашай эди да, ары кёчюрюп элтеди да бизни, ала бла жашап турабыз. Ала бла жашап турабыз, анам эгечи бла, къарындашыны къатыны бла ишге жюрюйле. Анамы атасы, анасы уа сабийлени, бизни жыйып, къол тирмен бла мишей деп бир къара зат. Мишей не сёздю? Мишей деучю эдиле, бир ханс, былай тары бюртюкге ушагъан, аллай ашап тургъан эдик биринчиде. Ачдан. Ачлыкъдан ёлгенле бармы элде? Болмай а. Айтама да, ол басханчы къатын юч сабийи бла, бизни бла бир юйде жашагъан эди. Аны харип жашы да ёлед, кеси да ёлед. Гитче жашы последний къалады ачдан ёлюп. Аны къуру сюек болуп, былай узалып, бир нерт, будай нерт бюртюкчюкню былай алып къапханы бир кёзюмден кетмейди. Алай этип ачдан ёлед да, эки жашы да ёлед, кеси да ёлед ол къатынны, сора къызчыгъы къалады. Къызчыгъы къалады да, ол къызчыгъына, чеченли кишими эди, къумукълу кишими эди, бир киши бар эди анда. Бизни бла ол да кёчгюнчюлюкде болгъан адам эди. Ол а, мен муну интернатха берип келейим деп, колхоздан выписать этип, бир къумаччыкъ да алып, ол къызчыкъгъа жыйрыкъчыкъ тикген кибик да этип, элтип берип келген эди, къайры берген эсе да ол къызчыкъны. Кёп балаларыбыз да интернатлада орус тукъумла иш алып къалгъан болурла. Биз билалмайбыз. Тукъумундан эсин да билмейме, ол къызчыкъ мени бла тенг эди. Алай кетгенде ол басханчы къызчыкъ, юйю алай бошалгъан эди. А былай, айт, айт. Андан а неме, бери, уже бери кёчгенден сора, энди атамы къабыры немесине бир барыр эм деп, не билейим, баргъан этген эм. Барсам, ол жангыз бир орамчыкъ, Чайковка деп жангыз бир колхоз, жангы къуралгъан бир орамчыкъ бар эди. Ол атам да, къарындашымы да анда басдыралла, анда ёлелле, андан артда бери келгенден сора къайтып бир барыр эм деп барсам, ол эл да жокъ, къабырланы да тапмадым, ол элни да тапмадым. Аны да бир къошхан болур элле бир уллуракъ колхозгъа, бир къуралмагъан колхозчукъ эди. Алай этип къайтып келген эм, андан а Кязимни келтиргендиле деп эшитеме да. Атам а харип. Кязим хаджи, назмучу. Атам а харип, жамауатына, элине асыры термилгенден. Ол Кязимни келтирген дегенде, жиляйма, къутурама, ах, кюнюм, мени атам, мени да ала бар деп, къолун узатып къалгъан болур дейме да. Жиляйма алайда, къутурама. Сора барып, Долинскийге, Нальчикге барып, ариу ол Кязимни къабырыны тёгерегинде айланып, аяусуз жиляп, кёлюмю чёкдюргюнчю, жюрегим чёкмеген эди. Алай этип. этмей этгенбиз. Кёп къыйынлыкъ чекген миллетибиз. Хау. Дейик. Андан сора анда 57-й годда баргъан эм мен бу адамгъа. Кёчюп келдик. Юйле-джерле ишлерге да кюрешдик, джети сабий да ёсдюрдюм. Алай джашап турдукъ. Андан сора не билейим, не затны айтайым. Алай-алай кёргенлерибиз ол. Айтама да, там асыры джангыз эгечи бар эди. Чочайлада. Ой, мен аны кёрмей тек, ол Къыргъызия дейди. Биз а Къазахстан дейик, ол бир-бирге баргъан къарыууунг болса уа. Термилип ёлдю ол эгечинг, кёралмай. Комендантский час болур эди ол сагъатда. Хау, хау, комендантский час. Алай, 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 кёп кёргенме, кёп кёргенме, кёп джашагъанма мен. Да. Дагъыда. Анда Азияда, ну, кёчгюнчюлюк джерде миллетибиз шох джашаймы эди, бир-бирине билек болуп, былай? О, бир-бирлерин асыры багъалатхандан, элден элге бир-бирин кёрюп, бир-биринге джюрюп. Мадар болса джюрюй эди. Алай, хау. Комендантский час бармы эди сизде да? Болмай а, болмай а. Сора ол эркинлик болгъан сагъатда бир-бирлерин барып, эркинлик болгъан сагъатда тойчукъла эте элле, не, тепсей элле, джырлай элле, кюйле айта элле, не. А, доярка болуп ишлегенем. Сен анда? Доярка болуп? Мени анам да ишлеген доярка болуп. Доярка болуп ишлегенем, бек махталып ишлегенем. Андан 57-й годда эрге барама да. Шо озарыкълагъа къалай баргъанса? Айтчы бери, энтда бир кере айтханса, къой, тюзюн бир айт да бир къой. Да, тюзюн айтама, мени тилей келелле да, бир кишиле, юч киши келеди. Мени таныйды да ол адам, энди барып келип таныйла да. Келечиге келелле, я мени бир джыл келелле да, унамай эме. Мен энди адамлагъа къошула башлагъанма, мени ол акъылым да джокъду, аллай эрге чыкъгъан акъылым, муратым джокъду. Кесими да уллу эгечими да тургъанлай бармайма, этмейме, мен ол ишимде биеме. Андан была, ой, башха къызгъа да сёлешелле, аны да джаратмайды джаш, дейди. Джаш унамайды башха къызланы кёргюзтгенлеринде. Ариучукъ болур эдинг. Алай. Ариучукъ. Унамайды да, сора дагъыда бир джылдан сорамы, дагъыда келелле. Дагъыда келелле да. Сау джылны сакълап тургъан сени, къарачы. Ой, джылдан да кёп сакълагъан болур эди. Алай келелле да, биягъы кишиле келелле. Келелле да анамы, анам да, эгечим да, эгечим да, ой, мен энди эсли да болгъанма, мен орусну, чеченни, бу къазакъны ичинде кеси кесими джюрюталлыкъма, бу сабийди, джашды, муну берип къояйыкъ, деп, анам да, эгечим да, анам да, эгечим да разы болуп берелле да. Сора анам эгечи. Ол андан бахча аягъында эди фермабыз. Мен ары кетип къалама ол кишиледен къачып. Къачып кетип къалама. Намыс тутуп. Сора андан барып фермада ийнеклени бокъларын былай-былай этип, ариулай тургъан, былай. Анам эгечи да, ол келген кишиледен бири да келеди да. Да ананг да, эгечинг да бек разылла, бек неме этелле, биз атхан сууда барлыкъ эсе, биз угъай демейбиз, дейле, сен не айтырыкъса, дейле да манга. Анам эгечи алай айтады да. Мен да, мен не айтырыкъма деп, джилап ийгенем ансы. Хау, угъай дей да билмегенем. Андан келелле, элтелле. Ол сейирлик. Къалай машина бла элтелле, айтчы бери. Или тачанка бламы? Ол сейирлик Къазахстанда, ол къарда, машина, арба джюрюмей эди. Трактор бла келликдиле сени элтирге, дейле да, мен а, трактор бла келселе, мен барлыкъ тюйюлме дейме да. Андан а бир уллу, ол уллу машинала, не зат эди, аллай бир машина бла кетен баш. ЗИЛ, аха, ЗИЛ. Кетен бла джабылгъан, аны бла келелле да. Ой, джолда къуртха батып, кеч ортада келелле да. Бизде да 2-3 кюн той этелле, андан алып кетелле да. Ары баргъан кюн а, ариу кюн болады, былай. Къайсы элге элтген эди сени Озарыкъ улу? Неме, Успенка. Успенкада? Успенка. Успенкагъа элтген элле, район эди ол. Успенка, биз Орловский район. Орловский, колхоз «Орловка» деп биз анда тургъанбыз. Успенкагъа элтелле, Успенканы району Лозовский район. Цюрупинский бизники, аланыкъы Лозовский район болур эди дейме. Унутханма аланы да. Игиди, игиди, игиди. Анда да, ма бусагъатда да барла къарачайла. Болурла. Келмей къалгъанла. Бизни джаныбызда ол. Башха миллетлеге барамы элле малкъарла, къарачайла? Бармай а бара элле. Мен джан къалдырыргъа деп, анамы эгечи, джан къалдырыргъа деп, аллай хапар джюрюйдю, къазакълагъа, къыргъызлагъа бара элле деп. Ингушлугъа баргъан эди. Ингушлугъа? Анамы гитче эгечи. Ингушлугъа барып, ха. А къазакълагъа уа, къыргъызлагъа барамы элле? Бармай а бара элле, къазакълагъа, къыргъызлагъа да бара элле. Баргъан элле. Мен къалай эсе да терилмегенем къазагъына, урусуна да. Ну, джашым, Аллахха, бир 19 джылым энди болгъан болур эди, мен баргъанда баям. Да. Сейир хапар айтдынг. Миллетибизни, ма, бизни джашла, къолунда сауут туталгъан джашларыбыз, джигит джашларыбыз, атала, къарнашла, урушда болгъан сагъатда аланы аталары, аталары, къарт аталары, эгечлери анамы ачдан джан бере тургъанла, тышында кёчгюнчюлюкню сынагъанла. Бизни миллетибиз кёп, кёп къыйынлыкъ. Бу раскулачивание деген баш тута билгенни, диннге башларын салгъанланы къурутуп, Соловкилеге ашырып, аны тышында бу къазауатла бу аз миллетибизни бютюн да седретип къойгъанла, мен ангылагъаннга кёре. Билмейме, кёпню сынагъанбыз. Бек кёп зат. Кёпню сынагъанбыз. Ол себепли миллетибизни бир дженгил айнырын сюе эдим мен, дженгил айныр ючюн да сени бир ышартайым. Не эсе да миллетибизде саны былай терк ёсмейди, башха миллетледеча. Кел, экибиз аллай оноу бир чыгъарайыкъ ма бусагъатда. Урушурукъ да болла бизге, алай болса да, ма къарайыкъ да, аллай бегим этейик. Юйюрде къуру бир сабийи болгъан тиширыу юйюр бар эсе, сюймей эселе балаланыргъа, ма алагъа, аланы баш иелерине эки да, юч да къатын алыргъа эркинлик берейик. Сабийле кёп тууарча. Не? Тюз боллукъму эди ол алай? Тюзге санаймыса, бир эр кишини юч-тёрт къатыны болса, бир юйде джашагъанны? Огъесе къалай дейсе? Не билейим, алайда джашарыкъ болламы? Да неге эсе да, ма, билмейме, эрингенденми, билмейме. Къыйын болса да заман, андан къыйын заманлада да сабийле тууп тургъанла. Бусагъатда уа аз, аз, барыбыз да городскойла, менден башлап, городскойла болуп барабыз. Ол себепли, къалай айтайым, эм байлыгъы а сабийди. Кёп болса излейик. Заманында эрге баргъан джокъ бусагъатда. Тюз айтаса, сайлам. Къатын алгъан джокъ. Сайлагъан этелле, кюбюр джыялла. Дунияны башында мен андан сунама, эр кишилени ишлери джокъду да. Эр кишиле юйдеги туталмакъ деп къоркъупму, ала болмазла, не билейим. А тиширыула ишлеселе уа, эркек ырыуланы тырман бла джашатмайла кетип. Биз ишлеген этебиз деп. Не эсе, аллай затладан къоркъупму этелле, билмейме. Не къызла заманында эрге бармайла, не джашла заманында къатын алмайла. Тюз айтаса. Къралыбыз, халкъыбыз аз ючюлюп барад, бошалып барад. Юйюмде анда Къарачайда бир узбекли джумуш эте эди, къабыргъаланы сюрте эди да. Сора бабушка дейди да, не болгъан десем, я, къарайма да, дейди, сизде 40 джыл болгъан джашла, 50 джыл болгъан джашла омакъчыкъ кийинип, ары бла бери джюрюйдюле, джаш-джашчыкълача, дейди. А бизде уа, дейди, ала уже къарт атала, къарт анала болуп туралла, сизде уа джашчыкълай айланалла, дейди, деп ма алай сейирсине эди. А ол джашчыкъгъа уа, ол сюртген джашчыкъ дейим, былай бир джаш адам кёрюне эди. Мени эки туудугъум бар, дей эди. 42 джылда джаш, ма, узбекле не ючюн кёпдюле? Сабий табалла. Заманында юйленнген этелле. Хау, хау. Этаж юйлери, ол джырда айтылгъанча, аллай этаж юйлери болмаса, барлыкъ тюлме, тюбюнде омакъ машинасы болса, барлыкъ тюлме, шиндиги мийик болмаса, кърал ишде ишлемесе, барлыкъ тюлме, деп, къызла ол болумда, джашла да, къайдам, байыракъ къыз излеп, неда ол неме адамгъа кесин тенгсинмейин, джунчуп, аманды, ма ол ишибиз Къарачайда да, Малкъарда да аманды. Бу керексиз кюбюрлени джыя, мен кесим да алай эм, анам алай эди. Джюй, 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 ёмюрю джыяса, джыяса. Дагъыда бир аман ишибиз, ма бу джоюмла, керексиз джоюмла, адам ауушса, бетсиннгенденми, билмейме, ол Хызеллени анамы эгечини туудукъчугъу авария болуп ауушхан эди да, бир аламат сабий, Джамиля деп. Ала бир пакетле, бир хызелле чачхан элле да, былай билмей тургъанлай, бир юйчюклерине киреме да, ол джылау бола тургъанлайына, ну, къайсы кюннге чачаргъа. Сора былай къарасам, былай ёрге къобуп, былай 1 метрден да уллу мийикликлери бир къара пакетле, къара къушлача, былай илгеннген этдим. Сора, ол не затды былай деп, былай кётюрюп кёргенимде, эки къолум бла бирге кючлеп, бутдан кётюргеним. Неге керекди ол? Мен ангыламайма. Сууаблыкъ анда тюлдю. Сууаб этебиз дей эсек, джаныбыз саулай, 10 метр джолну тюзетирик эсек да, тюзетейик. Бир да бир адамны юйю кюйдю эсе, анга болушайыкъ, мекям этерге, къайдам. Ауругъан, бек ауругъан адам бар эсе, ачхачыкъла джыйып, сууаблыкъгъа, джанынга сууаблыкъгъа деп, анга ачхачыкъла берген болсун, адет. Ну, бардыла, ну, ол сан бир этедиле алай, а миллетде ол, ма былай, къалай айтайым, мисал, закон болса, закон болуп, биз башха тюрлю джашарыкъ эдик деп турама. Сен къалай дейсе? Кёпню кёргенсе да, тюзмюдю ол немеле, къалай дейсе? Мен джешиме харип садакъа этеме, аллай пакетле этеме. Ма. Дунияны башында, сен айтханлай, ол дуниясына ол джарамайды дейле, джарамаса да, мени джюрегим вроде анга, ол анга джетген этгенча, джюрегим рахат болад, басылгъан этед да, андан этеме. Ну, ма, кёресе, вот, и оноу этерге болмайды, кёресе. Хызелле, этмегиз деп болмайды оноу этерге. Этилинсин, адам къалай разы эсе да. Но джаны саулай, кесини джанына сууаблыкъгъа, кесини джанына сууаблыкъгъа этерге керекди башхалагъа, джаны саулай кеслерине. Энди тюз айтаса, керекди адетлени да тутаргъа. Къайдам, ариу сёлешдик. О, къарамай турама. Экибизни да къара тапийлерибиз ушаш, къызылчыкъла. Къызыл тапийчикле бла. Аллах кёп джылланы джюрютсюн сени джашауда, ма бу джерни башында. Мен да къонакъгъа келип сизни къыйнагъан ол болсун кёп къыйынлыгъыгъыз. Къыйынлыкъ Аллах бермесин бизге. Миллетибиз айнысын, джашнасын, джашасын ёмюрю да. Амин, Аллах.